Mastor Rofik sáb, KMC Sardar Muhammad Hasan Madani, tafaddal mashkura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pak Robbul Alamine aññí gunagaroré bála raikké, onoráre bála raikké bóli aññí acá gorír. Aññí uggúa komzur manúic, aziya añáre eto boro uggúa mojilícor mazé házir goráiye ar alem ulama ókkolór, boro boro hásti ókkolór cámne espíkaror mazé aiyóre kissú hotá hoibólla cúzuk diyé de yíanolla onorá fottí ekzonor cúkuriya. Aññí óilde Mastor Rofik, añár kemp óilde 7. Tóile añáre foóila cúrur mazé 6 hoói dhaikké de yíanolla bóliyoré, kiyá 7 edde 6 bák asé. Toi aziya eto boro uggúa mitin, fottí uggúa kempóttu basí basí cúni cúniyoré endilla kemp allai ek kempóttu tin sair zon gorí goríyoré endilla uggúa hédmazdi ettú ezzon ezzon gorí gorí mastor ókkol aníyoré aziya eto boro uggúa mojilís goijjé. E mojilícor mazé aññí gunagaroré házir goráiye. Tóile honó uggúa aziya 2017 salottú lóti Bangladecór muhájer kempór mazé aiyóre boiçók gorí nofaré dé thaimor mazé aziya añárar zibá néki mastor Dil Muhámmod sáheb tañr usíla loiyóre aziya Bangladec muhájer kempór mazé boro boro mitin wagaira gorí faribólla endilla Allah edde Allah Rosúlor hotábattára hoónor baade, fúnonor baade, nizor decór endilla sinta gorí faredde, hotábattára hoówa cúna gorí faredde, yián zedún murubbi ókkolé, zedún maincé báfa sinta goijjé, ítara beggúnor cúkuriya, alhamdulillah. Hás goríyoré aññí nize yó incáallah maa bóinor bodola, gura fuaindór, endilla burá baf ókkolór, juan juan bóinain ókkolór zedún néki ref askar zulúm goijjé, iínor bodola loibollá maistor ókkol óite, ulama keram óite, ar muháddes sáb óite, ar zedún néki juan báiyain, fottí uggúa tokkar báiyain, fottí ekzone nizor Arkánor hókoré faibollá beggún incáallah zaibollá toiyar noné? Macaallah, dua goríba tóile fottí ekzone, aññí uggúa gunágar bonda, fottí ekzon toiyar óibollá bóli cesta fikír goríyo. Murubbi ókkolé baiththá cómo diye hísafe lamba cómo foijjonto kissú hotábattára hoói nofaré, kiyólla hoilé becá-becí manúic ókkol asé. Aññí eddúr lói céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.